Montri Bikash Debbarma tamo saka, kaisa Ananto Debbarmani election campaign o thangwi Tipra Mothani vote BJP o hajar hajar happainai. BBM pad Tipra Mothani symbol o simkha khai hajar hajar vote Tipra Motha o sokpainai. Obo hai hinwi Bikash Montri samani norok khwnai naidi tamo saka. হাজার হাজার ভোটে অনন্ত বাবু জিতে গেছে। আজকে আমি ঘোষণা করছি। তিপ্রা মথাতে ভোট করবে, বিজেপিতে চলে যাবে। আমরা অনেক ট্রেন গাড়ি, মথা ওই টমটম গাড়ি, টমটম, টমটম। Tei bini birudde norok jotono election commission ni thani complaint khaidi tei direct police case khaidi, abo to minister ni khukok mwchangya, public rok saimano, kintu bo montri to tei abo haikhe public no sawi hereni khai tongmani abo belai chaya, haikhe norok tamo sanani muchung no bo comments o swidi.